tagal ng NBA Finals, di bale. WNBA muna tayo ulit, pare. Race to 10. Minnesota Lynx tayo ulit. Let's go, Lynx! Let's go! Guys, wala pa tayong talo sa race to 10 sa WNBA, ha? Mukhang nandito, maniglitch din yata to, eh. Oh. Depensa naman. Iba naman yan. Wala ka naman depensa. Okay, basket tayo, basket. Basket na, basket. Push. Green. Miles. Williams. Pull up. Bang! Goal to! Unstop, depensa. Defense! Depensa tayo, girls. Switch. Switch na. Ayaw pa kasi Uy, 100. Walang pull up, pare. Wala siyang pull up. Screen. Nice one. Libreng-libre. Awa. Nice! 5-2! Umawa pa yun. Buenas ka. Buntis ka yata, eh. Buenas ka, eh. Ganda. Huli. Good. Push. Push. Push mo. Push mo, labo. Push mo, labo. Nice. Girl, labo! Girl, labo! 7-2? 7-2, semi-pusoy? Patay. Ganda ng tira, eh. Bisa yun, ha? Bisa yun, ha, Brosyan? Bisa siya, pare. Isang tres, kamig na. Tira. Nice one. Push. Pull up. Ina mo naman. Ang pangit naman ng tira mo. Binalik mo na lang sa akin sa point guard nyo. Okay, depensa tayo. Depensa. Huwag nyo sirain win streak ko. Defense. Switch. Switch na. Naku, back to back. Woo! Pinakaba mo kong animal ka. Masyadong mainit yung kamay nyo. Huwag nyo patirahin yung number 1, ha? Labo! Labo! Woo! Mabisa si Labo! Mabisa si Labo, pare! Holy shit! Ayun, Sober, lay up, woohoo! Wala Kyrie! Ayun, sinawsaw pa, par! Grabe si Labo talaga. Okay, convert mo na yan. Bonus shot. Convert, Kamig. Kamig, Labo! Bang! Wala pa rin talo ng WNBA, par! Woo! Minnesota Lynx. Ito, saludo sa inyo. Ito, Labo. Kayo, dalawa saludo. Bang! Turnover. Push mo. Push mo. Push mo. Bigay niya kala. Uy, pull up. Kay Labo. Kay Labo. Libre, oh. Labo. Labo. Oh! Woo! Woo! Holy shit, si Labo, pare. Mabisa. Mabisa talaga yung Minnesota Lynx, guys. Mukhang to, glitch to sa race to 10 dito sa WNBA, ha. Bantayan nyo yan. Yun lang, nakatres.